Kas me paneme siia punast või rohelist värvi? Rohelist. Rohelist. Aga kus sa rohelist paned? Roheline või? Sisse. Mis kohas? Ah, sisse või? Ära sisse pane. Ongi. Seest pole oluline. Ja nüüd paneme siis rohelist. Võtta siit roheline. Vaata, ma panen värvi ka pea. Värvistad seest kõik ära. Panen. Nii ilusasti. Oleme siis Tuhalane külas ja MTÜ Tuhalane käsitööringil on täna väike käsitööpäev. Teeme natukene keraamikat, õpime uut tehnikat, mida nimetakse grafiitoks. Ja see käsitööring käib meil koos aastaringselt. Iga neljapäev saame kokku, teeme erinevaid asju. Ja meil ühtegi sellist palgalist juhendajat otseselt ei ole. Aga kui keegi on midagi õppinud, siis tuleb näitab meile. Meie oma ringi liikmed ikka surfavad internetis ja käivad kuskil kauplustus ja näevad midagi põnevat, et siis kohe proovime järgi, kas me saame sellega hakkama või mitte. Ja niimoodi oleme koos tegelikult käinud juba vist 4 aastat. Täna teeme grafiitot. See on siis savi esemetele, vastpoolitud esemetele, mis on natuke aga kuivanud. Pannakse peale angoob. Seda võib panna erinevaid värve, tekitada laike. Siis see angoob peab natukene kuivama. Ja siis kraabitakse sisse muster. Praegu kuivatame angoobi sellepärast, et enne seda grafiitot ehk seda kraapimist peab olema see angoob nii palju kuivanud, et ei läigi enam. Siis on võimalik kraapida, sest muidu läheb segamini. Angoob on sama peaaegu, mis on glasuur, aga ta on savist endast. Ta on värvitud savi just kui. Praegu me kasutame valget savi ja sellele värvime siis angoobiga nüüd peale. Ta ei jää läikiv. Glasuur on läikiv, angoob on nagu matt. Grafiito ongi tegelikult nagu kontrasti tekitamine, et kui see angoob on näiteks punane, siis sa selle alus selle savi värvi kraabid sealt välja ettevaatlikult ja tekitad sinna peale mustri. Hiljem annab täpselt samamoodi korrigeerida, saab teda lihvida, kui tekivad sellised jäägid sinna peale, pärast põletust avastad, et natukene on jääke peale jäänud, siis saab neid natukene veel lihvida ja korrigeerida. Ja või lõpuks võib muidugi peale panna siis veel ka läbipaistva glasuuri, siis on see asi lihtsalt tugevam ja ta peab kindlalt vett. Nüüd mul on ta valmis tehtud, tegin nagu need pulgaga mustrid see sisse. Ja siis ma nüüd tupsutan selle angoobiga, et ta nagu võtab nüüd sisse, siis ma panen kuivama ja pärast siis uuesti uuristan nagu tühjaks. Ja see on sinine, siis teeb nagu sinise valge kirju. Tegelikult ongi Tuhalane on läbi aegade käsitööliste küla. Siin on kogu aeg käsitööd tehtud. Et omal ajal oli siin palju neid töökodasid. 2 õmblut ja kingsepp ja nahaparkal. Ja see on nagu järjepidevus jäänud. Selle ringi eesmärk ei ole ka mitte see, et me kindlasti peame arenema, me kindlasti peame midagi uut õppima, vaid see on see kooskäimise võimalus. Ja need inimesed, kes võib-olla ei taha ja ei julge ja ei soovigi teha, nad saavad tulla vaatama seda, mida need teevad, kes soovivad ja julgevad ja tahavad teha. Aga see on vähemalt võimalus kodunt välja tulla. Lõikatele natukene, et see suu oleks praegu läks juba paremaks. Sellepärast, et meie enda suu ei ole ka ju praegu ainult. Ei ole, jah. Sul on praegu suu praegu, aga kuuled on puudu. Minu mõelest üks kõik, mida me õpime, mis meile õpetab, kõik on tore. Savi on niivõrd hea teha. Ta lõõgastub nii hästi ja kohe viib sind kuskile mujale. Mured kõik läinud. Ainult mõtled, kuidas seda teha. Äge on. Siin on nii ägedad inimesed. Mida iganes me siin koos teeksime. Ikka oleks lahe. Aga savi on selles mõttes kift, et pärast seda kasutada. Tegelikult me oleme perega siia nagu sisse rändanud. Ja enamik inimesi, keda me nagu tunneme, jäid ikkagi Tartusse maha. Aga siin me leidsime hästi vahvad inimesed eest. Sest kui me siia tulime, siis nad otsisid meid ise üles ja tõid näpupidi kohale. Et kui midagi ei tee, siis on päris see halvasti, kui midagi enam ei huvita inimest. Peab ikka huvitama. Aga meil käivad naised ka näiteks, algul tulevad ja istuvad lihtsalt. Ja siis ikkagi hakkavad tegema. Tegelikult savi oskavadki kõik. Et ikka ühel tuleb natuke oma käekirja, aga kõik saavad hakkama.
isiksed lapsed ka. Ja see ongi hästi vahva, et meil on vanaemad, lapsed, lapselapsed, et kõik nagu koos tegutseme. Sest ei pea ju tegema kohe mingit rasket kruusi või vaagnat, et saab ju täiesti näpuharjutusi teha mõne lepatriinu näol või mingi muu kujukese näol. Eks palju neid ka, kes nagu tahab proovida, kas mul tuleb see asi välja. Ja meil on hea tava on ka see, et kui inimesed on teinud oma asju ja ta ütleb, et teda ka tegelikult ma ei tahagi seda asja endale. Et siis me käime laatadel, me käime neid müümas ja kogu tulu, mis me siis sellest müügist saame, siis selle me võtame siis MTÜ kassasse ja saame jälle uusi asju soetada, et, no, et inimesed saaksid jälle mingid asju tegema tulla ja siis me saame vahendeid. Kui inimene tuleb, siis ta ei pea mitte midagi maksma selle eest. Et tal on vahendid olemas tasuta, ta saab tulla, ta saab kätt proovida, ta saab aru saamise, kas ta tuleb sellega toime, kas tale see meeldib. Mõni inimene tuleb ühe korra, ta ütleb, et ei ole päris minu asi, kedagi ei sunnita tulema, kõigil on ainult see võimalus. Ja ütleme selline 10-12 inimest on selliseid pidevaid käijaid, kes pidevalt käivad. Nad tunnevad, et nad tahavad tulla. Kui meil on asi valmis voolitud, siis see peaks nädalapäevad seisma. Siis me saame ta panna eelpõletusse. Üks põletusprogramm, julgelt tööpäev tuleb arvestada, kui ma täna hommikul laon ahju täis ja panen ahju käima, siis enne homme hommikul me seda ahju tavaliselt lahti võtta ei saa, sest ahi peab jahtuma. Ta võib olla maksimum selline 50-60 kraadi, et enne seda kohe kindlasti välja võtta ei julge, sest siis kui on väga tugev õhuvahetus, siis peavad nad katki minna. Siis tuleb nad lihvida, puhtaks teha, lihvidist tolmust ja siis me hakkame glasuurima. No, glasuurimine on eriti põnev sellepärast, et kui sa selle glasuuri valmis segad, siis ta justkui on ühte värvi, aga kui ta justkui on ära põlenud, siis on ta hoopis midagi muud. Ja see on selline kõige põnevam hetk on just alati see, kui sa võtad glasuurid need asjad seda ahjust välja, et mis seal siis nüüd lõpuks tuli. Et kui ära glasuurid, siis glasuur on petlik ja see on üllatus alati, mis tuli, see on nii põnev. Sest see on tavaliselt see kõige huvitavam hetk. Kui siit lahti võtad, siis sest, et, just vaatadki ära, et kas on kuskile mõra tekkinud, kas on kõik terveks jäänud. Ja see ahju lahti võtmine on alati see, et kõik tahaks seda kangesti teha. Ahju täita, kui ei tahakski nii väga, see on keeruline töö, aga lahti võtta tahaks küll, sest nii põnev on.